Cini o yudro thumuno jeke khatun bortina ongkhorka o thumuno hormar bisitei sakni career samai manai dofani bumung kusukai manai boma bomani bumung kusukai manai nukum hamsari manai beba khlai jeng thumun bisitei bo jeng sakni career samai manu tangi hangge jeng saimano jotoni imang tonggaisa bagsa doctor nai engineer nai scientist nai professor nai politician nai businessman nai om hai joton ga dreams tongo om haino kaisa ang sportsman nai jeta ani thumuni bisitei ani career bo nai ani family bo hamsa nai samaj bo kuju kana hayung bo kuju kublage sine jarnai om hage chini thumun habro bo jung sojana bagai kaisa plan khai tongo te tidi hapung ni bukhakte gobang ma chin thungkrung bagai jung chini honorable cm chini bubagrani naikolman bisitei dagiman bisitei tidurman bisitei buskan go jung thumung na tebu kuju kublage khai bagai wan sulai tongo khaklayo tino thumun bisitei narak jotto chini lokorno khatung kalang manai te nong thumun hage no practice khai continue khai tang di jepuru chuba chu nang chini amsai ni chini honorable cm tongo angbo tongo te chini joto tidi hapung ni adong sotom narno jung je mandi chuba nai tang chini imang tongo chini sikla charai no thungkrung snambai bai chungbuti kebangma snamnani chini mukasi imang tongo tangi hage jung saimano chini bebak thungkrung ga chini kila amsai na thungkrung tongo belekene kungkung tongo aban bai jung buskang am ajorawa teibo jung chini football players chini amsai ni jung kaham kam snambai future bongno hayungo kuchu koplai khanane bagai chini kasi imang ui tongo ya tini baga asung situng hari nai jitinai abo kota kogya dolsa hari ke dolsa jitinai abo kaisa thumuni rai dewo no abo bai jung kha kaham bai jung yasegai nalai nai tai haino hai donlai na ani kha kam ya phri ani kok samosung situng narok jotana kaham kurang dongdi jotana hambai